Bhotani, ebusuku nje sidwesha nezidwesha. Ndicela uphendula lo mbuzo bethuna ngeli xesha ndingqengqileyo kusebusuku. Lixesha lolala kodwa ndithi tshe nangumbuzo. Ndiyaqonda into yoba uba andiyihoyi ngoku ndisenongayifumani itshansi kwakhona, so ndingathi ndinidelile ke. Besides ndicinga uba sesiziitshomi ngoku, noko siyazana abanye benu. Camangumama, kufuneka likunyange ngale ndlela lona linyangwe ngayo, not limamele ithongo lomhlekazi. Abantu abangekangeni entsimbini ncakasane banayo imisteyikhi. Oko umntu weva kusithiwa igqirha kufuneka limamele ithongo lakho, akafuni oyiva enye into. Igqirha kufuneka lihambe ngokwethongo lakho. Like they take this like literally, like to the T. Kufuneka igqirha lihambe ngokwethongo lakho. Imagine sonke siyayazi into yoba inqabile into yoba ithongo libe straight, you know. Not all of us are gifted in that way. Some of us amathongo ethu zii-pieces of the puzzle that you have to piece together, you put together, ukuze ufane uyibone le message. Well, some of you are gifted, bakuveske kuthi gqi umakhulu achophe esitulweni ethongweni lakho akuxelele yonke into, like negama lakhe, nokuba wabhubha njani nini, kwathini, yayingubani igqirha lakhe. Yayiva, ayisithi sonke abaphiwe kanjalo. Ngelinye ixesha uya egqirheni nethongo elisisinqamu, athi umntu ndiphuphe ibhokhwe. Eba le bhokhwe itheni, uyeva? Uthi okay make siyilinde mhlawumbi izawuchaza ibhokhwe into yoba yeyothini. Hayi, ziqengqeleka iinyanga, aphinde athi hayi mama kuphinde kwavela ibhokhwe. Ithini le bhokhwe? Akuthethwa nto, yibhokhwe qha. Heyi, uyayiva yo? Athi mama ndithonge itshoba, une-2 weeks lo mntu engena ephehlweni. Mama ndithonge inkomo, kwathiwa nali itshoba lakho, ndikhonjiswa itshoba lale nkomo. Lithongo lakhe. Now does it mean into yoba uthongile nankumntu, uyayiva? Wathi gqi ngethongo endicinga uba mna lelokugqibela letshoba. Akakawavezelwa amanye. Ngoku sizawuthini? Sizawuya etshobeni? Sizawufuna laa nkomo, mhlawumbi uthonge inkomo emhlophe. Sayofuna ukukhangela inkomo emhlophe ke ngoku, sihambe sikhangela oobhayilam, uyayiva? Ngoba sifuna eli tshoba. Ezinye izigaba akazazi nozazi yena because akakazi nto ngomshologu nobugqirha ne-procedure ne-process and what not. Yaziwa ligqirha elakhonjwe kulo. Ngelinye ixesha ukhonjwa nokhonjwa, ayinguye wonke umntu olithongayo igqirha. Nantsi enye impazamo yabantu. Umntu ahlale egula acinga into yoba uzalithonga igqirha. Mane kusithiwa ungekaliboniswa igqirha mntanam akho apho siya khona, asizukwazi ushukuma, aphele umntu oko wayelindele uthonga igqirha. Ayisithi sonke abalithongayo igqirha, uyayiva ke ngoku? Sowusegqirheni ke ngoku, uthonge itshoba. Ngoku mna ndizawuthini? Ndizawuya kokwenu ndiyokugodusa, ndiyokubeka enkundleni, ndikunike itshoba ngenxa yoba lithongo lakho? Wena at that stage you are not aware into yokuba kukho ezinye izigaba. Masililinde eli thongo lakho lide lidibanise kwizigaba eziphrayo. But ke ngoku eli thongo lakho mna mhlawumbi lindibonisa ihlobo ithongo lakho elingxame ngalo, uyayiva ke ngoku? Meaning ithongo xa lingavezelwa mgoduso wakho, ithongo lakho lizama undixelela into yoba abantu bakokwenu bathi asizimiselanga uhlala thuba lide apha. Apho sijonge khona sijonge ubuyela ekhaya kungekudala, uyayiva ke ngoku? Bandinika igunya lokuba ndikunyange ndiyokubeka etshobeni ngale ndlela ndiza kunyanga ngayo.
Ungakhange uyithonge wena. Obviously ayikho enye indlela endiza kunyanga ngayo xa ithongo lakho lindigunyazisa into yoba mandikugoduse ingekho enye into eliyivezayo. Ndiza kunyanga ngale ndinyangwe ngayo. Kungoba ndizayichola pha enye yokukunyanga. Ndizawukopa kubani? Ndizawukopa le ndinyangwe ngayo kaloku. Uyayiva ke ngoku? Is that wrong? Andikugulisa, andikuthakathi mos. Ndim lo ndiphile qete, ndinyangiwe, ndaphiliswa. Uyeva ke ngoku? Ndabekwa enkundleni yasekhaya. Uthetha uba ke ngoku ayinakuphilisa indlela endiphiliswe ngayo mna. Xa wena elakho ithongo lizizinqam lishota, ndizaligcwalisela kaloku. Phaa naphaa ligcwaliselwa ndim, gqirha lakho. Okanye ufuna ndithini? Ndihambe ngethongo lakho nezinqam zalo. Njengoba liveze ibhokhwe, ndifuna ndithekelele mna kule bhokhwe into yoba inoba yeyantoni ke ngoku le bhokhwe? Yeyemvuma kufa? Yeyomgqabazo? Yeyolugxa? Ngumondlalo wenkomo? Funa ndithekelele. Mna gqirha ndiyayazi into yoba andizukwazi ukwenzela umgqabazo ndingazange ndakwenzela imvuma kufa. Andizukwazi ukunika ulugxa ndingazange ndakugqabazisa. Uyayiva ke ngoku? Zonke ezi zinto zaziwa ndim, wena ukazazi. Ithongo lakho liveze ibhokhwe qha. Nifuna kuthweni? Niyayicekisa into yokunyangwa ligqirha nina. Nifuna ithongo. Ithongo alisoloko liphelele. Yamkeleni leyo into. Uze egqirheni. Igqirha lakho lithenjwe ngabantu bakokwenu. Xa ndithenjwe ngamathambo akokwenu, ngubani wena for into obundidawuthe? Khandiphe ithuba ndikunyange. Ewe kona kona amagqirha amaninzi siyanimosha. That is why kungasekho themba. That is why abanye benu befuna ugwencela ethongweni. Yeva? Ngenxa yokungathembakali kwethu sibumoshile kakhulu ubugqirha mvuma. Kodwa ayikho enye indlela bethunana ngaphandle kokuthemba umntu engekakumoshi nje. Khawumethembe, khamphe i-chance akunyange. Uyawufika umhlekazi ephikisana nawe ngethongo, mna nisehlisana nisenyusana. Uyayiva? Because ufuna le nto ayithongileyo. Omnye umhlekazi wathi kuthweko kwabangakulinge alaliswe ngetheni. Hey, kodwa ngumgqabazo. Uyeva? Mamela, inoba 6 months before uze nalo ithongo kakuhle, ndizothi ke mna hayi ngumgqabazo lo. Ndixelele into yoba mna xa eseyazi into yoba kwenziwa ntoni emgqabazweni, 2 days before umgqabazo wakhe uthi umntu lithi ithongo. Ndibuza liyephi eliya lalisithi? Sekusithiwa ngoku hayi ibhokhwe mayiyokroba nje ibuye kuthiwani makayokroba nje kuwiswe ibhokhwe ayitye abuye aze ekhaya engakhange azilalele iimfele zakhe. Uyayiva? Kunzima xa uligqirha ukwenza into ongazange selithongo lakho. Uthi usithi wena lithongo. Inzima ukuyenza uqonda uba nisitsalisa nzima mani ngenxa yamathongo. Ewe sinyanga ngokwethongo. Xa ndisithi ndinyanga ngokwethongo ndithetha ukuthi andizukubeka ezinkundleni ongakhange uzithonge. Ngelinye ixesha uzawuboniswa umqolomba, awuzuyazi wena into yoba kufike kwenziwe ntoni emqolombeni. Ndim oyaziyo. Ithongo lakho khange likucacisele, khandethembe. Don't be gullible to ithongo. Kwathongo ngelinye ixesha liyakwazi ulahlekisa. Ndayithetha ngenye imini into yoba likulahlekisa xa kutheni ithongo, but khanisithembe mani. Uyayiva? Sithi aba siphile qete, sibhadle uyeva? Siphelele, si-sane and sober minded. Singamagqirha, sethembeni camakho nangamso.